Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Karaal Koyun'dayım. Bu şelale harcı. Bu kere salıyormuş burası. Şelale harcıyla tabanına desen veriyorum arkadaşlar. Yine alın tabanını. Arkadaşlar, burası Mehmet amcanın evi. Kendisi Hollanda'da kalıyor. Sen yaptın mı melemeni? Evet, hazır. Melemen hazır mı? Tamam. Burayı hemen ben doğmadan burayı çizeyim ben. Ondan sonra içelim çayımızı. Çizimini yapayım ben buranın. Dur. Arkadaşlar, bu su geçirmez. Kere salmaz burası. Önceden kere salıyormuş. Hep dökülüyordu suvası. Bunda kum yok arkadaşlar. Bunda sadece çimento, kaletim karışımı bu. Serkan. He canım. Arkadaşlar, buraya kaynak taşı deseni vuruyorum. Sonra boyayacağım burayı.
arkadaşlar daha kuruyacak. Buranın fırçasını çekeceğim. Şöyle gel. Bu tarafı bir bitirdim arkadaşlar. Bir şura kaldı. Şurası şöyle. Burayı da bugün yapacağım arkadaşlar. Boyasını da yapacağım. Bugün akşama bitirdim. Şöyle çek bakayım. Şöyle girin açık. Şöyle gel. Ver bakayım bana. Şu şekil arkadaşlar. Şöyle çek bakayım. Karşıda. Şu şekil geç, şöyle geç. Şöyle geç. Şu şekil arkadaşlar. Bu yandan şöyle geç. Bu şekilde arkadaşlar. Daha burayı beyaz boyayla boyayacağım arkadaşlar. Biraz eksikleri var buralarda. Buralarda onları yapacağım. Ufak fırçayla, kalekimle. Ondan sonra boyasını yapacağım. Bu kaynak taşı desen arkadaşlar. Bu el yapımı. Yani şelale deseni bu. Bu etraflarına var ya. Bu da Mehmet amca. Mehmet amca neredeydin sen? Ben Almanya'da. Almanya'da mıydın? Evet. Ha. Herkese selam. Fuat Usta'yı tercih ederim herkese. Güzel iş yapıyor. Burada Serkan melemen yapıyor. Serkan ne yaptın? Melemeni yaptın mı? Ay, Getir. yavaş ye. Bu güzel. Çay nerede? Tamam. Çay demlemedi. Geldim burada. Heh. Çay hazır. Hangiydi? Arkadaşlar boyasını atıyor.
boyasını yapacağız. Bizim bir fırça nerede? Hı? Herhalde babam beton tutmuş, peki yapmıyor. Arkadaşlar Mehmet Emin'in şöminesinin boyası kaldı. Bunu da yaptığım işimiz bitiyor burada.
Arkadaşlar burada videoma son veriyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.